Muzykat muzykalnie dla dzieci. Julian Tuwim, lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pod z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka, w siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów, i każdy zjadłby 1000 kotletów, i każdy, nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się koło za kołem, i biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka łomoce, i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las, i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do takto turkoce i puka, i stuka, to takto, to takto, to takto, to takto, to gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nieciężka maszyna, zjajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co skotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tłoczy.